ngasi phong ke bese phong sing de maroi ba pausing khonga charga ma'am na share tawjage ma'am loi phok taminasi employee taramothoi khak tolopi be yaning de lamdam asida diploma in elementary education gi employee sahumrop laibigi manungda subnagi employee taramothoi khak haukiba sai english ngani ga kun gi december phawgi tolop pithoklaga ataina haukiba october phawgi oina piribasi AITI Manipur State Council na haksina lawi haina council asigi assistant secretary MD Zakir na thadorokpa sirol amana haidi serol asina makha taribadi daiki employee sahum rom gi manungda DDO yauna employee taramathoina haukiba sahi gi december phawgi tolop piraga atai employee na october phawgi tolop piba haibasi kari karamba mawong na piribano asigumba misang mikhai naiba DDO ge asigumba thawong asida mari leinaba authority na akhanaba miyeng sangbiyu amadi lemhauriba employee singe tolo pithok piu haina appeal tawraduna asigumba misang mikhai naiba manba thawong asida su lengak na akhanaba miyeng sangbiyu haina lenga ki pukning singchilakli makhasa tharak poina topa paw manamu IM gi kadar mari fare Nagaland district ki manungsana national highway number 18 da new Magi area da SUV hawa gari ama hijack tawbada sienaba NSN IM gi kadar mari fare Dimapur police na wapam asi summi haina phungdokladuna hai thawdo asi hokhiba irai numita thokibani makhoina sijinaba Maruti car ama su police na fagatle haidi Faraba kadar sing adudi amana Manipur gi Urkhul district ki manungsanba Litan police mayadagi masana masabu major ni haijaba KS yaurengam Nagaland gi zone boto district ki agaw huna to police station ki manungsana leba masana masabu major ni haijaba hawi se yepno Nagaland gi Makoksu district ki Susuying lang police station ki manungsana leba masana masabu second lieutenant ni haijaba Sasimachung amasuk Manipur gi Sandel district ki Sakpi Karong police station ki manungsana leba masana masabu les corporal ni haijaba koiring thani thawdo asiga mari lainana Magi police station case ama register tawkhre atopa thawdo amadana Dimapur police ki crime branch na Naharabari junction area dagi Crystal Met Drug Gram Samapanga Maudraga loinana Manipur gi Urkhul district ki Thoye khundagi Uizadam Yurganing Koba Sahi Kuntraga Marirum Surabanupa ama Fare Hari Taudu Asiga Mari Lenana Dimapur East Police Station a Kesama register Tauri Hanus Pausin Makatana Fungdoragli Marathana Mema Palam Gaba Yam Noitaba Tamoshuni or a Pong Tang Mem Hapsaram Gay Union Minister Sire Sokle Amasumaki Nupi Amasumaki Walker like Hitre have a palm ma'am Pange Mam the Shet of Zaraki as he Pong given national papers in the Galochabani State ki Union Minister Ayuski Sri Yeso Nek kin Magi Nupi Vijaya amasum Angkola Police Station Uttara Kannada District Sorokta extend thokpada nintokaba numita Sire hari amasum Minister na Magi Nupi amasum atopa miyoi mariga driver yauna lakpani accident duda thina sokpadagi gawada treatment gi damak pukhi haina su paw sina makatan phungdorakli makasa tarakpoina atopa maruiba paw khrana Un sagdohan bangamba Indian Army gi khulai makhal ama puthokre India amadi China gi ngamkhaida lairiba ungkhatnaba aduna maram oiraga Ladakh ta posting tariba Indian Army lising yang khaina mafam maduda ungi khudong sadaba sing mayunariba adugi ngakthoknanaba Defense Research and Development Organization un mahi langthokhanba ngamba khulai makhal ama puthokre haina agency gi paw amana hairi Pawaduna Makhatana Palibadi, Ladakh ta posting tariba Indian Army singna Mapamadugi Celsius degree 0 gi Mathakta Ingbagi Awaba Kya Mayunari Awaba Singadu Kohananaba Defense Research and Development Organization DRDO na Makal Kyagi Kulai Sing Putoktuna Kushina Kibani Kulai Sing Adugi Manungda Him Tampak Haina Mingthonba Un Saudohan Mangamba Hitting device aduna khwaidigi anoba khudolni Defense Research and Development Organization ki Defense Institute for Physiology and Allied Sciences ki Director Dr. Rajiv Barnes na hai him tapak hai riba hitting device adu maru oina Eastern Ladakh ta ngamkhai ngaklibi Indian Army gi dama akhanana puthokibani hai riba device asigi kanabasing yenglaga Indian Army gi maikei digi lupa crore samri ga kungi device piraknaba khangalakle device sing adu Indo Tibetan Border Police amadi Army na posting ladiba ka hen inglaba
ngamkhai paring singda sizinagani him tapak ki mathakta bukhari haina mingthon ba hena fagalaba device makhal amasu puthokna ba sem sari anauba device makhal asi chalaibada thau sabigi sang tangkhai amarom hanthan ba ngamgani haina thajari lupa crore lising ahum ga satru ko yankhai kanba ngamgani ka hena ingba mafam da lairiba Indian Army amadi Indo Tibetan Border Police device kusinagani hena khudong saba mana anauba machine adu awangba amadi nungsit kanba mafam singdasu mathau tawba ngamgani loinana bukhari sizinabada carbon monoxide amadi atei hu senba gasing amata puthok loi haina agency gi pawdun makhatana su phungdorakli loisalakpoina amaruiba pawngtang memda share tawjaramge north east ki lambi sema khumang chauksin dabada nungaitaba phongkhre India gi awang nungpo state singda paikhatliba lambi sembagi asobo project singda khumang sangsinbagi mami udabada Union Finance Ministry na nungaitaba phongdokpaga loinana thabak singa sibu yengsinanaba India gi Controller and Auditor General da yengsinanaba khangankhre hiramasi matangna awang nungpok lamdamda paikhatliba asobo project taraga nithoi manungda project taradi Development of Northeastern Region Donor Ministry gi Joint Secretary singna lusingba team da yengsinkhre team masida Central Public Works Department gi engineer kyasu saruk yaki haina agency ki paw sina hairi haukiba sai English singani ga taraga nithoi gi October thadagi paikhatpa haukiba transe ama amadi English singani ga taraga mari gi May thadagi paikhatpa haukiba transe anigi project sing asisu sahi mangai henjilaknaba phawa mangam sandana lairamba thengnariba asigi yenglaga Donor Ministry na project sing asigi matangda audit chathanaba amadi PW singdagi report kaukhatnaba center na khankhre masida sunatana Donor Ministry gi makhara road transport amadi highway ministry gi mihut singna pullaga joint inspection team amasu semduna project sing asibu yengsinduna matam gi oiba photo amadi video sing internet ki kuthangda center da tharakna basu khankhre hairiba transact ama asigi makhada lambi sembagi project manga yauri hairiba project asigi makhada Assam da kilometer samaga maudraga 8.3 sangba lambi semgat kadabani masigi manungda Barpeta dagi Kalita Kuchi amadi Bilaspara dagi Fakirbaram phawba kilometer 77.4 sangba lambi semba amadi Meghalaya gi oina Garobadar dagi Dalu phawba gi kilometer 93.4 sangba lambi amadi Sikkim gi Meli dagi Naya Bazar phawduna Nanchi phawba gi kilometer 18.2 sangba lambi semgadabani hairiba project sing asigi manungda Assam da ani amadi Meghalaya da ama loisinba ngamkhre hainasu pawsina makhatana su phungdorori myamdu hauji ko ne batanga se lusinjrage ado anau I paw he lakpaga myamna thunangana pibangamna khona jarake do myamna pathok su khibru su khiblan khibi yours myamna pigene thank you